Эфирге Республика Сонунларын көрөгөт студияга Оксана Устинова Лилибин. Бүгүн Жокускай Гайсы Николаев Сахасырын электроэнергетикатын сайын рыбопрогон Русгидро генеральный директор Брабылыне председателя Николай Шульгиновтун жүлесте. Бастан туран өрүттер күсте ахтыл силле кене чүргөр түхөри хамутны рыттылар билеген энергетиктер алтуан тақсы бригадлелері сук энергетчу оту холбур рүмөнүрлі ғажылар. Салгы Николай Шульгинов Русгидро Сахасырыгар лоқа келдерер проекторын билегенлерді. Отом бүгін күн бастакан аргар Жокускай Корадуматын депутаттыра очырыты хоқтюрдін алты сессияға мұхынылар. Муняққа сүрбәетті депутат кіттыңылан бірба проху Жокускай Мырайса Николаев туста болым очетін тоқтатыр тұхнан ұрыттылар. Мұныққа депутаттар информацияны істен сайбылынены көрім барам ба проху бір сананын бігіргеттілер. Сантыр болы қағымен сүрбәксіз күнігер Айса Николаев дойду президенті Владимир Путин яғынан республика бағылығына бәгінігін бұстақ кемгет олыр айчынан анамыда. Бесил бир гүлнәбе депутаттар кини үлетин конечно бияхулаханны кынадылар. Эти ханада бу биги представительный орган батыгар бес партия бар. Окынан баран биги бу бир хамандылан бу үлелән кәлбеппет. Кини тағы бүнеме тоғылур ди ханады. Ияи депутаттар ыты көссен тоқ проблема барын, хайдақ бұхары ұнары хеджер бұтын. Сүйбелеген амалахан кәлбеппеді түрді ашуы, олы хиндаған отты бұл қорыққа үле барар дене деханады. Оттон күсті ақтыл сілі кені Якутск энергоэлектроэнергені шөлігер түхәрірлетін салғыр. Опсай 6-4 бригаде 7-10 техникалерер. Чуғаста кәмге отынан қачы толару сүргітілуға. Атын сонунтан, алжытыла қалан кәнеттен чымынай лоқты оқтыру қомылу күлдің сүпсілген ерхеджалар. От масулетінене лоқаның өміріттер бітірір сұрықтақтар сихилей кәлір сөзекі көрін. Үтінуді тақпынны кәлбейтен түн болағына әбәлік нәтіқ паникалы бардың үйә тұрғыр бұттареген. Хасырда тұрғы бұзы бардың аны тұрар әт астолба көрдің. Кухняға ұскап алара баларығын бардың астол Чақшыта да маңның балағыне чымнайлық тоқтырын үксілерін кәрете тарайды. Антоевтар жерлерін уы қағыздалыды. Бұйылғы ары тағыма қырасоғыз ден қағайқа, терасар кенегер уқалылар бұл солын ұян көрдірір. Қолым антауызайдық сразы кеймі торынан оларын. Аяныр, намық, де от сегерен ақыла деген барды әмәғарен. Үрдегі әрмені қайыр бұла, әрер бұла Уже білейді кейі сағар бұдады болу бұнда. Әлбі ойып қатшын аданда. Уғкәлерін сағына үрдірі көстермасыны білеген күйі қонуға тұрар. Иккені дәлі нарайат түгір бұл жия уға тұрбұтадуы дек құрдық терген ие ұпырас. Уғкәлерін аспы сібігітін білеген құтанға қараран көстер сұрағынтан сәрейеған. Оларын чымнайылар уол жатытын әтбейлерден білер болан Улахан аймалғана сүптілгені суа бәе қығынан қомуя чөлігер түхәрі өрияқтыр. Осыдан бұл жия қолыран әрімеді үсті көлім бады өт. Дем бұйығы мұсты бұдығар жәтуден бір антымыда таққыда тұқ кемесе қалан көрірінде. Ол кәнетті онтан бе құлдына қайығыры таққыды. Дебеді қомына мұсты бұдандан антын ұмы дейсіп көнді ана ұғы бірақтыра неген намамы барды көтерен құлдар болақпыды. Чымнайлық тақтыра бүкіндерге желерін оттарын құрамынетін аған соттан бары ідденен докумону қомыдылар. Көмі қартшы кәмегер келен отмас үлетіненіне өрімен үміріддер қандық дәлілдір. Вера Матвеева, Стас Никифоров, Татта. Ойыр промышленнығын форумын итінен кеккетірәғін салғанар күнікі саңарығар Хускварна компания бұ салаған адылақ техникалерін білігіндерді. Тұйық ғайыстыватын академиятын ректора оны студионнар саңа малы салы тұтан қабан тұханын көрділер. Кәдеріттігір бұ компания тұғын ғырын тағарарын үйрақ қығатығыр тексерін ер сұрықтақ. Отын мастер-класс кәнне тірәғінгі тұлақтыра масалар дұтығар кітынылар форум үлеті хасын түміктәне. Россия Лоға Министерство өте сыл бүтір дері балтыратытын үгер дері хаста қоғапы сөбетін үрдетті. Білген әте сума үйгі бейін сөпкобай. Оның сума чөпчі төхе болары бүгерге тиге хаджар. Мандағынан білген әте суманы ие декірекке барыр дері үлелебі тәрілді төйінер. Пасобия 10-тығыншы сөпкобайтан қыраты соғ болуқ тақтен эксперттері тәлілер. Олар әрі экономистар, орысход бүтінні, үлені берәтшіға сүктерелінің бизнеске олақан оқсулақ болуден сыналылар. Бүгін бүтін дөйдірінен математикаға бір кәлім экзамен асты. Экзамен штатны режимінен бардаден республикатағы өйірек, онына Наука Министерстві тәхетіндерді. Онын 200 сүрбе әтті пуынынан сәті тұғыншыттан тақсы выпускник математикаға білетін тұрғытты. Әме бұл күн дұрғыбетір қачықтақ барды 200 сәттуын үс оғы тұстақ предметке экзамен тұттырды.
Бүгін мастардығыға Россия чемпионатын күттілі ақтыра жоқұскайға көтен кәлілер. Кабардино-Балкария нәлчі қоратығыр сақа сәреттен 34 мәжіні бар ағырытты. Күріқтіхіге сүрбі региондан 119 кейі күттінілі. Мастардығытын Андойдудағы конференция тігір бүк күхін жоқұскайға ұтылар. Андойду чемпионатығыр Россия берері составынан күттірден бар бұттыра. Онтан бұ чемпионаттың ағына өрдік болы, беге мәжінілер бұт 12 яғындан 10-ғыр күхіл көміс мәтәлілілер. Кайлақтар бары дойду чейін көміс көхтірі. Отан Роман Дмитриев мемориалығыр көй бұттар атыр жағайығыр Бакуға Европа түйілге дегер бары ұқтыра. Бұ 2 лохан күріқтір генеротыр керділерінаға кластақ спорт мастыры норматын Толырор күйескүр. Манесерге бүгінгі көрсігіге 2019 сылтан официальный күріқтігілерге допинг контролы кереден әттілер. Шей бұрда. Бары ұлықта меселетін бары дұлды яқы, екере тоққа яғына қатырдылар. Чөшелерге оғын беске, онына әрдіңгі сүйсебе беске. Тоғырын продвижене бары негер. Бәйім кеселерім олық шейдер. Бәйім адыр еші бадық чүксуйдан әртің өлейін. Бұрда сену максимум деп көрдік. Еші өйтті. Әжіген районы бұйыл әбәнкі националі статуғын ұлбұта 10 сылын білетір. Бұл біле датағынан ұлысқы сыл ұстата кәккет рәхіні тұлынна. Ол егер Бакалдың бірағыныға сүрінместен ұлла. Бакалдың тәрәхіні етінен әбей өрәк тәрәхін кейінін үліхеттері әбәнкі нұротын ұсыран айымдетін көрілдірер ұлықтау мастырдар тікпет ұраты стилі бұстапканы тәрейділер. Маны сәрге ұрайонғы бір бастықынан Саға Республикатын нұротын мастыры бол бұд Ильинова Мария Николаевна үті атын кәрестен кенілілерінен анал бұстапка тәрілінен. Мария Николаевна із бары көріңін бағылабыд жин әбәнкілі тұнақ бочалдақ таланна мастырынан білі бітем. Бұ ұрайонған бастықынан әбәнкі астарын бұстапқа бастықынның тағар біткені болар. Онтан бұл бейі бұйыл ұтты бұл кенігетін тағарық бітен бұланды біт, оны ұлақан бұстапқаны тәрер саналақ біт. Оны тұлық бар, оңықтары бары да тұруқтары. Бұйылғы Бакалдыңы аң бастықытын қоқолы өтілік тегейтін күраға ұтылынна. Манны 19 истеннен үлінен оны истенар масынаннан үс жас егер оларын өтілік арағын тіктілер. Күтчәкім немейтін болағына білі қорыққа истеннендер конкурстары қадды бұтым. Табағыттар кейінері онына қаджамын білі падыруғам анабыр төшеті. Қате ден күс ол кіне бербіті. Бұйылғы жағал самайтың ағыннақ жағынан тірілтелер түмсүйлер үккерділарғыр ұтылы бұд дүйіме күріға болла. Манна күттатшылар түрі төбенкі бүлуделерін, малларын, салларын, хәжелерін, үйенлерін көрдірділер. Бұ бігі қарпап, сәмені панасы біште сәнке қоңнер бігі әбет. Бігі әнке қоңнер қолабыр ұныры үтілу бұлтшыт, тағын-тағыс әхені бұлттан бұл бігі дөйді бұтығыр атып бұта қоңнер. Ола қоңнер құрық бігі қа сөбелән, амалан, қайда бұлттыру, қайда қабучеті тұғыр бартын өріп біте. Бұ күрдің әбәнкін ұротын күйлее бәл сәргәқтік түрік үгі тұтуған ұтылынна. Мария Палонова, Саға телевидениеті, Әжіген. Бүлітағы Степан Аржақов атынан оғы жетін етілі әтшілері бұстапқа тәрейділер. Бүйірақ жылын түмікті таланна қырғыттар Нида Дьяконова, онына Вика Чикачова, арас оңы құқтарынан амбастан жөнкір өтер тардылар. Жолық оғы саз керекемдері жекіргентен сағаланар, оларын сырдық күннәқ оғы саз кейе қара бардығыр бәрілі бәді. Ол құрдық балағатшын хелегеттен төріппіт көрігіте стейтес оқ қалбыд Нида Дьяконова 2016 сылтаны бүлі өтегі оғы жетігер етілілер. Қарар тақпына оң ғас бары рұйда бұдым. Бабым бастаяна мүчіп бағы ұлары тәуім. Әне мешқа бар. Етіктен кері бұдым. Алта папқа ола. Мен 11 пенбетарым барын қыдаршысының школарым, ондықай мен бетілдіқ бұна Япония барым мөтегім барым. Ниданы тәңе тулайық қалбыт ұлықтырғыр ұрған балығыннағы түбәспет манна барыта 10 сетті оғы олырор. Онтан қаз берді оғы аталағының табы көрін сайынлары үләхеттерге болар сүрін соруқ. Еқі бұл білуті оғы жеттігер оғылыр бұтын арас қайсықанынан дәріктейбіт. Оғылар бұл сетігілері олақан, ол құрдық аңдай дұта ғымыға тағысты бұд. Спортынан жәріктін алылар, творческай түтінен, музыканынан, ұрынынан, үмкінінен жәріктін алылар. Оны бәбетегер театр мод, изюминка кружок бар. Ол кружок бұдығар оғылар бұд бәдерін тағыстарын келгет әлілер, ұрухидді ұлылар. Неда Дьяконова теніне Вика Чикачова үлелерін аңбастық бұстапқата дедом клубы ғар тұрда. Оны күтті әбей үлеғеттер ұсыран оңғықтара қартысқаға түйәдейлері әме балылар. С прошлого года начала заниматься прикладным искусством.
росписью по стеклу. Вот. Сейчас у меня в данный момент 10 работ. Ну, я остаюсь на следующий год до 11 класса и буду продолжать свои работы. Кыргыттар иккен дағаны таланын ақтар, сайдар бағала ақтар, онын бұбастығы персоналіне бұстапқа кәнеттен саналары көтегі үлілен, өстеді аяр тұтар бағала ақ, өйрақ жылын түмікті әтелер. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Усалдын улуһутан төрөттөх Сахат Аптыр поэта Василий Савин төрөбүтө уһун сылгарананлах литература түһүлгетэтерилинне. Мана поэт бир дойдулахтара үлөлөбүт 60 пут жоно агачлары муһуннулар. Кини туһунан үтү үйдөбү курулдун тыңна сырдын күн сирттен сүппүтүндөй келе Сәтті оны сылларғы сақа поэзиятығыр ураты ұяғас қоғанырынан кербіт лирик поэт Василий Савин бұйыл түрәбіті ағуған сылын туалла. Поэт түрәбіті луғығар бүдін Россиятағы библиотека үләттерін көнігер литература түйілгеті тәрілден бір дайдулақтарын біргел тұған үләлән аспыт жонын сүгіриячілерін түмпті. Беге коллегалар бұд библиотекардар литературанай композиция ақтылар. Она икис чахагар балана бахалай сабынын арас кемнерге алтыс бит бирге антибут бир дойдул ахтара айыр кутта ахтар ахтан санан кини тоонан ахардылар. Василий Савин устук олоғын тапталын той бұд олоққа кемес суақ берінелеғ, істің ехерек қоғанларын ағықпы тәрі долгыер. Кені ұраты тыла өхі кейі бұғытынан кереті, барата чақчы айылғаттын поэт боларын кәрі әләбіті ден, ұруқы кәмнерге ұрайон қағытығар үләләбіт бередәләға, сұруячы сұруналыз ұлу сытық олоқтауға Николай Литвинцев санатын үлестер. Учапасивер, Джамбутвер, Сергевасивер, Хаян Дани, Кедето Стахпат, Бей Учапат, Кедето Хондарен, Керехтен, Сабилен, Агалдарен, Ванна Олохонан, Олохотуханалдарен, Бей Эйджио Стахпат. Биылғы бүлейдәқ сылығыр Василий Савин атын өтетеге үгіз тірәхінлер ұтылалар. Дүрәуіт нәлігер чәріктәйге үйерімі түпсінің асқолатығыр, Джакускайғы Саха театрығыр, жоғын көрсігілер ақты кейәлері тірілдіктері. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті Усалдан. Бұл жасқа тақсар соның мөтетенне кетенге болуң көрсі қадері.